Pamiarsa, nyanggra pangrupukan rahina sadurung Nyepi, sekaa truna-truni STT ring Bali sampun ngawit ngaryanin kreativitas ogoh-ogoh. Punika taler ring wewidangan Denpasar, pamekas ring Kesiman, silih tunggilnyane SD Wahana Madya Bari, Banjar Dajan Tangluk, Kesiman. Yening sadurungnyane ogoh-ogoh sane kakaryanin ngunggahang petitis raksasa utawi buta kala, rauh mangkin petitis sane kaunggahang mabinayan. Kapanggih ring bale banjar irika, sekaa truna Wahana Madya Bari, Banjar Dajan Tangkluk, Kesiman, I Komang Ardiana Putra sareng Anak Agung Ngurah Arya Satya Mahendra maosang, madue pikayunan antuk ngaryanin ogoh-ogoh sane mabinayan saking petitis sakadi ketahnyane. Untuk di awal nika, untuk pembuatan dan juga rancangan ogoh-ogoh niki, nika untuk idenya bisa dibilang dari pemuda-pemuda SD Wahana Madya Bari yang awalnya mencetus ide yang bisa dibilang agak beda. Dari tahun kemarin kita membuat yang namanya bertemakan buta kala. Jadinya di tahun ini kami memutuskan membuat tema yang agak sedikit berbeda, yaitu Kebo Iwa. Jadi, Kebo Iwa sendiri, kita juga mempunyai sketsa. Seperti ini sketsanya. Bisa dilihat ya, sketsanya berbentuk Kebo Iwa. Ring sajeroning ngaryanin ogoh-ogoh sampun kakawitin daweg tigang wukune lintang antuk nyiagayang sarana sane ramah lingkungan. Nedunang sekaa truna, panggarapan ogoh-ogoh kakawitin antuk ngaryanin kerangka kantos wentuk anatomi, yadiastun kakaryanin ring tengahin koseknyane parikrama pemuda, nanging sekaa truna miwah truni kantun sida ngicenin galah antuk rauh ka banjar ngaryanin ogoh-ogoh. Napi malih, sokongan rauh saking krama banjar sane majanten dados gegiras ngaryanin ogoh-ogoh warsane mangkin. Untuk mulai penggarapan ogoh-ogoh ini sebenarnya itu dimulai dari, kalau nggak salah, 3 minggu yang lalu. Untuk 3 minggu yang lalu itu kami dari SD Wahana Madya Bari dan juga si perlengkapan itu kami cuman membeli bahan-bahannya saja seperti koran, tepung kanji, Rotan juga bisa dibeli sama pemudanya juga ya. Dan juga staples. Jadinya kami memulai awalan nika untuk ogoh-ogoh niki yaitu pengecekan yang namanya besi. Jadinya balik lagi seperti di awal, minimalisir budget. Jadinya kami menseleksi lah istilahnya untuk besi-besi nika yang tahun lalu kami akan gunakan di tahun ini kembali. Paiketan dane taler ngicenin apresiasi majeng sekaa truna, mawinan sampun ngicenin galah ring tengahin parikrama inggian sekolah wiadin genah pakaryanipun. Indik dana sane kaanggen samian rauh saking wantuan swadaya krama banjar, sekaa truna tur anggen ngaryanin busana. Punika mawinan, paiketan dane ngicenin paramasuksma majeng samian angga sane sampun ngwantu ring sajeroning ngaryanin ogoh-ogoh inucap. Gung Eka miwah Putu Edi nguningayang.